see that the Eastern Cape continues to lead the pack in terms of the official unemployment rate, because its bar is relatively higher, sitting at 39.7%. Lehle ngomyinge ka 0.3% izinga lentswela-ngqesho kweli kwayiphondo laseMpuma Koloni lisaphala phambili kwingxaki yentswela-ngqesho. Uphinde wanikezela ngobungqina bakhe uSheryl Zondi kwityala lika-Timothy Omotoso kwinkundla ephakamileyo eGqeberha eMpuma Koloni. The back peg there, Zondi cushioning it back, Kwezemidlalo iMamelodi Sundowns itywatyushe iGolden Arrows ngamanqaku 4-0 kumdlalo we-PSL. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo ndamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla botani mzontsundu. Iinkcukacha manani zengqesho zekota yesibini yonyaka nezikhutshwe liziko leenkcukacha manani leli iStats SA ngalentsasa zibonisa ukuba lehle ngomyinge we-0.3% izinga lentswela-ngqesho kweli kwikota yesibini yalo nyaka, okuthetha ukuba kuye kongezeka imisebenzi engaphaya kwe-154,000. Kodwa nangona kunjalo iphondo laseMpuma Koloni lelona litshotshe entla ngezinga eliphezulu lentswela-ngqesho kweli. Umlawuli jikelele weziko leenkcukacha manani kweli umnumzana Risenga Maluleke uthe thaca iinkcukacha manani zengqesho zekota yesibini yonyaka ukusuka ngomhla wokuqala ku-April ukuya ngempelanyanga kaJuni kulo nyaka. Ezi nkcukacha manani zibonisa ukuphucuka kancinci kwezinga lentswela-ngqesho kweli nanjengoko lehle ngomyinge we-0.3%. But what happens is that we have been seeing for the 7th consecutive quarter that we are recovering in terms of the number of the people that are employed. So it shows that we are actually waving and shaking pre-COVID times far behind us. Ukanti imisebenzi emininzi kwikota yesibini yonyaka kuthiwa ivele kwicandelo lokwakha, elezorhwebo kwakunye nakwicandelo lophuhliso loluntu. Ukanti nangona lehlile izinga lentswela-ngqesho kodwa imeko isemaxongo kwiphondo laseMpuma Koloni neliphala phambili kweli ngokunqongophala kwemisebenzi. See that the Eastern Cape continues to lead the pack in terms of the official unemployment rate, because its bar is relatively higher, sitting at 39.7%, followed by Mpumalanga at 38.4%, followed by the Northwest at 36.8%. Osoqoqosho bathi lithonsi nje entlango eli nanjengoko beyi-16.3 million kuphela abantu abaphangelayo kweli xa kuthelekiswa ngaphambi kokufika kwe-COVID-19 nalapho babeyi-16.4 million abantu ababephangela kweli. The reality is the more than 16 million people that are were actively employed prior to COVID-19, we have not reached that number. So we are currently at a level lower than what was the case in 2020. Nanjengoko sisekwinyanga yamanina, ezi nkcukacha manani zibonisa ukuba kusekude bhakubha kwabasetyhini kuba ngabona abaluva ngamandla ulwamvila lwentswela-ngqesho ingakumbi abo basezilalini, kuquka nabantu abatsha esele bephelelwe lithemba lokuba bayakuze baqashwe. Sithanda ukulumkisa abo banenhliziyo ezibuthathaka ngeli nqaku. Ingqina lenkundla uSheryl Zondi uxelele inkundla ephakamileyo yaseGqeberha eMpuma Koloni kuba uTimothy Omotoso wamxhaphaza ngokwezesondo phakathi konyaka ka-2010 ukuya ku-2015. UZondi uthi wayeneminyaka 14 ngethuba uOmotoso eqala ukumxhaphaza, ukwathi wayemthandazela emva kokuzenzela kuye. uSheryl Zondi uphinda-phinde ubungqina bakhe ngendlela uTimothy Omotoso amxhaphaza ngayo ngokwesondo kuzo zonke imvuselelo ezazibanjelwe kumasebe ohlukeneyo ecawa kwilizwe liphela. Uthe emva kokuxhaphazwa ngokwesondo lo ka-Omotoso wayemyalela ukuba ahamba yokuzicoca, watsho esithi uOmotoso wayethandaza qho emva kokumxhaphaza. Ukubuya kwakhe ngo-2015, uZondi uxelele inkundla ukuba waqulunqa icebo lokubaleka emva kokuba uTimothy Omotoso emnike i-300 njengemali yokulungiselela imvuselelo, kodwa uthe wayisebenzisa eqhosheni kwakhe.
uCheryl Zondi wongeze ngelithi lo kaMothosa ebeyindoda ehloniphekileyo ebandleni lakhe, nto leyo yayimbangela abe noloyiko. Ityala liza kuqhuba ngomso nalapha ingqini uCheryl Zondi elindele ukuba coca-coco ligqwetha labarhanelwa Peter Doberman kule nkundla iphakamileyo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndingusiphosethu Boy ndisegqeberha. Namhlanje inkundla ephakamileyo yasePitoli echophele ityala lokubulawa kwayisakubangu captain weBafana Bafana uSenzo Meyiwa iphulaphule ubungqina buka-Sergeant Mlungisi Mthethwa nongomnye wamapolisa afika kuqala kwikhaya lika-Cherly eFosloras kwiMpumarandi apho wadutyulwa wabulawelwa khona uMeyiwa. Ukanti ngethuba exinwe ngemibuzo uSergeant Mthethwa uye wavuma ukuba zange aqokelele ubungqina kwindawo yeqhwayelo, wavela nje wasingisa esibhedlele. uSergeant Mlungisi Mthethwa ngomnye wamapolisa okuqala ukufika kwikhaya lakwaKhumalo emva kokudutyulwa kwentandane yebhola ekhatywayo uSenzo Meyiwa. Uthi bafumana umnxeba ngesisiganeko njengaphambi kwentsimbi yesithoba ebusuku. Uchazele inkundla ngezinto abazibonayo xa befika. Nanje ngokuthi ke ngaleso sikhathi leso ke wabona amakani la awu2 yikupho okunye wakubona ngaleso sikhathi nama-crashes nesigqoko. Amagqwetha abatyholwa abuze ukuba kungani na kwashiywa indawo yesisenzo ingagadwanga. You know the reason why I'm asking you these questions, Mr. Mthethwa, it's because as a police officer you had a legal duty to guard the crime scene to avoid the tampering of the crime scene. Okay. Okay. And I'm going to show you through the statements of the people who made statements how the crime scene was tampered with after you had left the crime scene. Ingcali zezomthetho zikwayigxekile indlela eyaphathwa ngayo indawo leyo yeqhwayelo. You don't leave the crime scene unattended until a fellow police officer arrives to whom you would hand over the scene and instructed so maybe by a senior that you are allowed to leave the scene. Ityala liyaqhuba. Inkulu baphathiswa yaseGauteng umnumzana Phanyaza Lisufi ndawonye noosomashishini botywala bahlabe ikhwelo lokuthengiswa ngenkathalo kotywala kweli phondo. Esi sicelo siqinise amatyathanga okusebenzisana phakathi korhulumente wephondo laseGauteng nelicandelo lotywala kwilinge lokuqinisekisa ukhuseleko nokulandelwa kwemigaqo yokuthengiswa kotywala. Intatheli yethu uZola Sholwana usenzelele ngxelo. Urhulumente wephondo laseGauteng ebambisene nosomashishini botywala kunye nebhodi Liquor Board bathathe inyathelo lokuqinisekisa ukuthengiswa nokuselwa kotywala kweli phondo ngenkathalo. All made certain commitments in the industry together collectively, and today we'll see us signing a pledge towards addressing or committing and achieving those commitments that we had made. Economic activity, like I said, it must not surpass or supersede what we need to build as socially cohesive communities. Inkulu baphathiswa yaseGauteng umnumzana Phanyaza Lisufi ubongoze abanini bendawo ezithengisa utywala ukuba balandele indlela yokuziphatha. Everyone must stick to the rules of the game. And the rules of the game says you don't sell alcohol to children. Abathengisi botywala bathi ukuthotyelwa kwemithetho akuzange kube ingxaki. The problem is, it's not each and every liquor trader that belongs to an association. So, because all the liquor traders that belong to association, we workshop them, we have meetings with them, like fortnight meetings, and in the meetings, we tell them about the code of conduct. Ukusukela ngomhla uqala kuSeptemba, kuzawuqeshwa abahloli abazaqinisekisa ukuthotyelwa komgaqo-nkqubo, ukuphucula inkqubo yokukhutshwa kweelayisensi zotywala kwaye wonke umntu kulindeleke ukuba alandele le migaqo isekiweyo. NdinguZola Sholwana weendaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, eNigel, eKuruleni. Kanti ke abantu baphefumle ngengxelo yeenkcukacha amanani nedandalazisa ukwehla kwentswela-ngqesho kweli. Andiqondi mna zinabo ubunyani ezingxelo. Mhlawumbi zikhetha iprovince ezithile kodwa apha e-Eastern Cape hayi kuyasokolwa kakhulu. Abantu bahleli ezindlini akuphangelwa.
Umohluko wona wodwa awukabikho tu apha kum. Umzekelo mna ngishiye ikhaya lam ngapha e-Eastern Cape emqanduli enzwakazi. Ndithetha njengoku ndise-Northwest eRustenburg ndahlala ndisenyuka ndikhaya lo msebenzi usukela ngo-2019. Ngibona mina shawa ngemfe iphindiwe impela amampunge wodwa lawa kungenzeka mhlawumbe ukuthi babalane u-350 ababanika abantu ukuthi-ke sebandile shuthi naso sebebala njengemisebenzi awekho amathuba emisebenzi la-South Africa. Hayi msasazi kuyabonakala uba ayikabibikho leyo into amaphara isagcwele ezitratweni engekaqashwa. Asumncome urhulumente ke siza nemisebenzi kuba iyona nto siyifunayo le sivuya kakhulu kasawusebenza apha eMzantsi Afrika. Masincome ke xa kukhona amaxesha okuba noko imisebenzi le ibakuthola abantu bake baqashwe kuba imisebenzi inqabile kaloku. Mbukelo ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzise le nombolo ka-WhatsApp nengu-071 670 2548. Uxhoma kwamaxabiso ezinto kweli kudala isankxwe kubazali abakhulisa abantwana bodwa bathi bafumana uxinzelelo olumandla maxa wambi baziva bengabazali abangenankathalo. Balila abanamthuthuzeli omama abakhulisa abantwana bodwa. uGlen Ombika ngomnye wala mabhinqa ukhulisa abantwana babini, ungusomashishini aphinde abe ngumfundi. Uthi ulwamvila lokuxhoma kwamaxabiso luyavakala. It doesn't end just with school fees. You have to consider projects. Projects need money, having to buy different items for projects, whether it's a flip chart right in the middle of the month or different arts and crafts things that they need to do right in the middle of the month, things that you haven't really budgeted for. But yes, we continue to live in a world where you have to borrow money and whether it's from the bank or from the friends, credit card. Ukanti uSenzekile Shongwe ojongana nonyango loxinzelelo ngokwasemzimbeni uthi abazali kufuneka bayiqonde into yokuba kulungile ukuziva uphantsi koxinzelelo. Wambise wathi abantwana badinga abazali obonwabileyo. So take the time out to manage your stress and be really, really intentional. This is the key word. You have to be intentional about how you are going to be managing your stress. Intentional about the when, intentional about the how. Okashongwe ucebise ngelithi ukuvuka uhambahambe nokuzinika ithuba lokuncokola nabanye abantu lelinye ikhubalo lokuba ngumzali okwaziyo ukukhathalela abantwana bakho. Itshala endlini yasweleka inkondekazi nama-90 eminyaka ubudala yelali iGangeni eNgqeleni eMpuma Koloni kokuthiwa kukaceba umnumzana Phumzile Yolwa ikhandlela ngunobangela walo mlilo. Ukanti abenkonzo zikaxakeka enyandeni namapolisa baqhwatyela izandla ngokusabela ikhwelo nangona bengakwazanga ukuhlangula umphefumlo kamakhulu Matoto Vondweyiya. Bekungorhatya lwemivundla phezolo kulelali yaseGangeni abahlali sele bekumakhaya wabo kuba kungekho mbane ngenxa kacimicimi owamiselwa ngu-Eskom. Unyana walenkondekazi wakhanyisa ngekhandlela njengesiqhelo kanti liza kuntumeka iimpahla ezikwigumbi apho ebelele khona umakhulu Matoto Vondweyiya. Uceba umnumzana Phumzile Prince Yolwa wakwa-Ward 25 wenze owenkawu kuya kufika kweli khaya kodwa yena nabahlali bafika sele umlilo wenze umonakalo ongathethekiyo. Ndithi mandazise kwesi siganeko sehlileyo apha ngephezolo umhla we-14 ka-August 2023 sihlaba ikhwelo kuye nabani na ongathi aphose esivivaneni. Abahlali bashiyeke bebambo ngezantsi nanjengoko lengwevukazi ibingabikwa hlaba nangona iyeyona sele yaluphele ekuhlaleni. Isazisi sayo sitshile ndawoninye neempahla zekhaya zexabiso. Ukhona umbane eGangeni ngoko ke abahlali bakholelwa ekubeni ukuba bengekho ucimicimi ngesaphila umakhulu. Unyana wakhe kungoku nje uxakiwe uba uza kuthatha ntoni adibanise nantoni ukumngcwaba nanjengoko engaphangeli. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya.
Usodolophu kumasipala wasemvoti kwiphondo laKwaZulu-Natal utyhole iinkokheli zeqela le-IFP ngokuphembelela udushe. Okukulandela umngcelele otyhola umnumzana Philani Mavundlo ngusodolophu ngobuqhophololo. Uthe umbutho we-IFP uncuncuthekiswa kukhiqwa kulo masipala. Ukuthethe oku kwintlanganiso nonondaba namhlanje. Usodolophu wasemvoti kwiphondo laKwaZulu-Natal umnumzana Philani Mavundla utyhole abo babefudula bezinkokheli zeqela le-IFP kulo masipala ngokuvubela iyelenqe lokumbhukuqa esikhundleni. What you're seeing out of IFP WhatsApp and Umvote discussion group on WhatsApp, it gives you the evidence that the former mayor Obaba Gabriel Malembe, as well as Unolthando Dlamini, they are part and parcel of planning the march that is so-called the community marching against Umvoti municipality leadership, specifically the mayor being myself. Noxa kunjalo i-IFP ithi umbutho i-ABC wazibasela lo mlilo. I-IFP ifundiswe inhlonipho siqala kuliqala. Siyinhlangano siyiqembu elifundiswe ukwenhlonipho nelazi imigomo yokuthi ukusebenza kamasipala. Maku wrong khona asihambisana wrong. Kodwa futhi singagcinazela ukuthi hayi uyabona uzucupha abantu singabacuphela abantu ayishempi none kusuphospera kusebenza kanjalo. Okamavundla uthi isingqala seqela le-IFP kukungaxoli ngenxa yokukhiqwa kwayo kulo masipala emva kwevoti yokungathenjwa. Mamelodi I-Sundowns ibhulela amasaka iGolden Arrows ngemvula yamanqaku amane eqandeni kumdlalo we-DStv Premiership ububanjelwe kwibala laseLucas Moripe ePitoli nosando lokuphela sithetha nje ukanti ke nanga amabalengwe alomdlalo. With the back peg there, Zondi cushioning it back, Shalulile! Didn't take him long, did it? Ayende thought about pulling the trigger, Miami, and it's 2-0. It's too easy. Have a look at it where this move starts and just how they were toying with it. It starts with a flick with him. Sundowns. 2 goals in the league last season for Mkulu. No way. Now Miami in the pockets, he turns, he has a shot, a parry from Watenga, he brings it back into play. But look at how Shalulile moves away to give that space to Oh, that'll do it. Referee Smelly Mabuto puts an end to this one, confirming victory as a memorable night for the Smelly Sibang. Tabile Makapela selengqangile nemozulu. Oske mamqwathi apho ezindabeni ndiyabuhlala kumzonzundo ekhaya ndikwamkela kaloku koyamke idesika yemozulu mna igama lam ndikuthabile umaqhudeni umamvelase wakwamakhaphela bethuna nantsi ke imozulu phaya ke empuma koloni emonti eziphunzana ngamashumi mabini ananye kusibeka ngoluphambi wam ngosekuseni ngomso naphaya ke mini kwakweli phondo phaya kogqaberha neziphaluka ko-20 degrees ocwengileyo. Yona ke imeko yabo phaya eFree State eBloemfontein neziphaluka ngamashumi mabini ekhatshwa sisine esibeka kwasekuseni ngomso phaa ngorhatya futhi kusenjalo mbukelo wam ekhaya phaya koSasolburg ngamashumi mabini nje abe nesine. Ukanti bona benjenje phaya kwela phondo laseGauteng eJohannesburg eRandburg ko-19 degrees nayo usasibekela yonke nje intseni yangomso phaya kwakhona futhi emini phaya koVereeniging ku-24 degrees. Benjenje phaya ke emzontsundu KwaZulu-Natal eThekwini lishumi nje nesithoba amathonsi entshizana zevula phaya kwasemini ngomso phaya ngorhatya olapha kwaZulu eMgungundlovu ku-23 degrees wamafu. Yona ke imeko yabo phaya eLimpopo koPhalaburwa ngamashumi mabini ananye kusasibeka yonke nje natsenya ngomso futhi napha kwakhona emini ngorhatya phaya ePulukwane ku-19 degrees. Ukanti xa uhamba nami sijonga phaa kwela phondo lasempumalanga embombela ngamashumi mabini kuphela ekhatshwa futhi ngaloo mathonsi emvula kwasekuseni ngomso phaa kwafuthi emini futhi kosekunda ko-22 degrees ngamafu nje angephi. Bona ke benjenje phaya ko-Northwest eMahikeng ngamashumi mabini nje khatshwa sisihlanu qabaqaba nje ngamafu kwakhona yonke lentsenya ngomso phaya emini eRustenburg ku-24 degrees omathumba ntaka. Ukanti ke benjenje phaya kwela phondo laseNorthern Cape koKimberley ngamashumi mabini nje ekhatshwa sisithandathu ngamafu kwakhona phaya ekuseni ngomso phaya ngorhatya kwalapha eNorthern Cape ko-Uppington ku-29 degrees naye ke mbukeli wam usasibekele. Yona ke imeko yabo phaya kwela phondo laphaya entshona koloni eKapa neziphaluka lishumi nje likhatshwa sisixhenxe lizola kamandi yonke lantsisa ngomso masiqukumbele bethu imozulu phaa ngeGeorge ko-19 degrees.
nantso kho imeko yam kweyam edesika Imozulu mna ndithanda kangaka xesha lemyori. Ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.